pito kai whakahoka te rewa talunga whakawa. Nei talunga whakawa whiunga e moe panga e ni mange au fitunga fulu mātolo. Malo e mau togon malo mau sirini. Tapuni mai e tikite a e seta ka beke ne tane mo tangi mai lau whiunga moe panga te au. Tapuni mai mo tikite a kalo ka beka pau ka mea moe panga hongo fulu. Malo au pito mau sirini. Kau ia tane rise kau kolis tutuku tonga hai ke mo kataku te teu mai ke lata no api kula ke pegen no famili vai varikoula amanaki uheina salere oriveti sione ofanoa se misi umata mo peloti ia mo e famili kono ia merino kaufusi alamoni anatupou melanie ka peheke atevita kaufusi pia motuloi mamaloa. Oga kerela riu, merisa riu, kapeheka ariana riu. Koki moutolo e ai gostutuku ko mau mutalunga kamu fraho ko mai katoki fogoga te taurisi. Malo. Tichai kata tama foi fácil.
po. Kai hoka tai pe hono I e tau risi kone kau kolis tutupu kone me he funga ne taka. Kau kolo amatangi, ko Peta, Elina, pe amu Rachel kolo amatangi, ko Kakala, Mele, pe amu Emeline la tu, ko Baseka, pe amu Loni Augusti, ko Winita, Kafufoa, Meleseini Toto, pe amu Pauli Toto, Kali Funaki, pe amu Mele Funaki. Kataki kiche tai mai pesa hari nafasi malo.
Tegita Junior Kafoa, Meliani Toutau, Kiliani Seau, Peamosela, o Famooni. Ko ia peu mau e tau kolistutuku koe tau papa mo kataki mahoko mai pe tau turi pe ki tau taimi mau DJ Whahema mo e paanga e whitunge au taha. Maloa pito lupe ai tokonu. Tāpuni mai mo tikite a mo sese mausia a ke paanga e tolu noa, maloa pito e tokoni. Te tauhonga tuheni ke taurunga a Emeline, Kakala, Latu. Pea mo mele finau. DJ te tai mai pete fua makalau tala kataki. Mama.
Malo apito ko tikite ni ko wa mai ko tapu ni mai ko tikite tari kio feunga mo pangai wangeu ni manoa. Talunga emerine kakala ka beke amere final latu feunga mo hivangeau mavalu malo masulin malo ofa dice ta ma fasi ka te mai talunga hoko kana Malo pito fasisio pa belevela. Talung tapu ni mai talung ata ko stutuku ko pensela marekamu feungai mo pangai wangiau. Malo. Ko tapu ni mai mo tuloi ma malo ko tahape mo ya ko stutuku ko malunga tonga feungai mo pangai teau. Malo. Ko talung ate tapu kat kai hokat ke talung a seini now. Tichai fa ngafas pe seini. Malo.
Malo apito. Koe tikite a emerine mo kakalatu na whakalava mai o whiunga ia mo e paanga e tahafe. Malo makirini. Dah tikite na. Tapi ni mai e tikite a Steven Lee ka tahape ko sutuku whiunga mo e paanga te au. Malo. Tapun mai mo e tikite a ke yela manumua whiunga mo e paanga wanoa. Malo makirini. DJ tama fasi gata tika e. talunga o e taha ngahi o taha kau koristu tuku ko seini nau whiunga ia mo paanga e ni mangeao wahiva malo e ofa ko e tapuni mai ai o mo tikite koe ni na e tufatu ko la tu whehoko paanga ni manoa pateta lavlavu paanga ni manoa malo o pito. Ko talunga te tau hoko at ki ai, ko talunga ia o asela o famooni pe mo kili ati se au, ko e taha e peeni i kolistu tuku i hako malunga o tonga. DJ kataki tā mahafasi.
Whakalava mai ai taulunga a seini nau a ke panga te au o alako panga o nonge au wahiva. Malo e tokoni. Koe talunga e te tauhoka ki ai, koe talunga a Melino, Alamoni, Anatupo, Melanie, pe a Motevita Kaufusi. DJ, ke os ilo pe koe fasi. Ki he ongo fine mui koe ni. Talunga te tauhokat ki ai, ko talunga ai
whanau peni kaufusi. Ko whanau eni a peni kaufusi, ai ana nanau ihe ako malunga o tonga, ko whalepoini lina pe a moneo mai. Kaua kei mo whangamoko puna ko Melewini, Simaima, Uliafu, Selaeta, Pensimani, pe a mo Kalolaini. Pe a kohonau taimien, DJ kata kita imafasi.
kiliati o aloha ke ia o paanga e taha afe. Koe talunga koe a Melino, Alamoni, Anatopou, Melanie, pea mo Tevita Kaufusi, Feunga ia pea mo paanga e tolu afe ma ni mahiwa. Maloa pito e ofa. Koe talunga te tauhoko atu ki ai, koe talunga ia a Salote pea mo fani fine feuiaki. Kole ke uhufanga he ngahi tala whatapu ko tō peko atu me moani he kamataanga. O te whatapu ki a lasari hala tuitui a ka maho eik. Te heke tangata eik whaiwhekau ka maha alot. Ka whakahoko atu e ki tau o lunga e tu unga fine mātua. Ne nau whakautua i he tonga high school. Me he haa fine wheuiaki. Peku mou lawe loa koe koe haa e wha. Uluaki ai, koe ki fine motua au kune whaifatongi atu he ngai whamisnale me Afirika, i ukanta Afirika. Ko whane ke irini, a whiaki fine wheuiaki a ko teu. Tahiwa hiwa walu, tahiwa hiwa ono kataki. Pehe ke fine motua koni uk whakahoha atu, Salote, a whiaki, fine wheuiaki, fungantao. Pea neonga na ton ke ui e talunga ak he kolhokoa, ka kosi o whalahi peho tau ki ko loko hawai o whakafofonga atu me heni. Kai kehe ko fin motua ko nina wike taha pe ia pe akahi. Ka ko toi fefe ko wike taha ia he fungataua. Pea moyongo mali e maongo wha e tangata, ko wastai a moni le moto, ko hoa o fina wale fine feuiaki. Me sene astereria, tahiwa fitu ono. Peheki he hoa o wata kone mama o atu, sei atu kuloti astelelia pengoia kataki. Kai peheki he hoa ho matonga, ne mau whakautua ko toa pe i he kolis tonga high school. Pea ko whaka au atua e mau ki taulunga he poni, ko ho mau loto ulahi a ngefo i mamani. Ka weke mau lawa whakakato mai ka ko atu e ki tek he poko e ni, ka panga tolu afe, mo e mau ofa mo mau loto ko toa pe. Pea ki he haa fine wheuiaki hono ko toa pe. Haa efa ko toa pe hena e whanga wha e tangata e whanga wha e hok whanga tonga ane ko e tau ta olungain. Nau toka ta world, haa efa ko toa pe ko e tau ta olungain. Pea ko e moko puna ene foi oke. Moko puna ene foi oke funga ontaka fresh air peisi. O funga one taka o kune whakahoko e tau taurunga he pōni, nensi whatai. Ko ia pe moi ofalahi atu moho mau loto hono kotoa pe, ki he taha kotoa pe he funga one taka. Malo au pito.
Malo, koe talunga koe ni ai whanau a Benikau Whisi pia moe whangamokopuna na e whiunga ia pia moe paanga e ni mangeau ni mataha. Malo. Koe ngahi tikite ni na e tāpuni mai ni he tuwha tikite ai whanau na e whai. Ko Samu i katonga pia mo Seos Ana tāpuni mai ake paanga te ao. Ko Fine Mapuhola, tāpuni mai ake paanga e wangeau, pia mo paea whahai walu paanga e hongo fūri. Malo e ofa. Koe talunga hoko te tauhoka ki ai, koe taulunga ia a Peta, pia mo Elina, pia mo Rachel Koloa Matani. Malo e tamau ke whiawhini, pia malo e hulawa. Kata ke whakahoka te mau ki taulunga. Ko au Peta Koloa Matangi, ko au ko lahi taha e o mau ki family. Pia mo Elina Koloa Matangi, pia mo Rachel Koloa Matangi. Koe ki teki, pe koe ki paanga e taha whini mangiau. Pia koe le atu e taimin ke tā mai whasiti che. Que fai taulunga malo. Malo Peta. Malo Peta. DJ. Allah
fitua fitu mal. Fita fitu. Malo au pito koe taolunga koe ni ai haafine feu ia kina e toko oso no whaia ne nai. E whiunga ia pia koe paanga e toluafe ma fitu noa. Malo au pito. Tā puni mai moe kitikite ko si alemanu aku paanga e wanoa malo e ofa. Pea koe taolunga te tauhoko atu ki ai koe taolunga a Manaki Olivetti, ko Uheina, Salele, Sione Ofanoa, Semisi, Umata, Piamolo Salini. Koe taolunga koe ni, koe taolunga ia o whamanato aki ia e nau whae e laine Olivetti, ka kone mama o atu. Koe kalasieni o e tahahiva fitu taha. Me hea ko maalunga o tonga. DJ, ta i mai whaifas. Malo. Oh,
Malo, koe talunga peta pea mo Elina pea mo Lesieli koloa matangi na whiunga ia pea mo paanga e tahawhe ono nge au mātaha. Malo. Tāpuni mai e kitikite a Luciane Lanisi koe tahaeni i he ako lolotonga i ako malunga tonga whiunga mo paanga e te au. Hoko ate ko talunga e hoko mai, ko talunga a Mele Seini, Lute Kafoa, Winita Kafoa, Pauline, Siosifa Kafoa, pea mo atu Kafoa. Ko mo taimi eni ai haa Kafoa. Malo. Sia
Tai malo. Koe talunga te tau hoko atu ki ai. Koe talunga e makafoa. Koe kolistu tuku pe moeni i he tahasa. Nesi kole mai ke whakawawei mai ka ngana asi mohe whangamoko. Malo. Stella, o te tau tuwhe pa ngā, he? Taska, mara. Malo, koe talunga hono whakamanatu a
Elaine Oliveti na fe unga ia pe mo e paanga e tahafe balunge au whanima. Koe taulunga koe ni ai Meleseini, Lute Kafoa, Winita, Pauline, Seosifa pe mo atu Kafoa fe unga mo e ono nge au tolu taha. Malo. Tapuni mai mo tikite a ana mo lo seri Kafoa paanga e wanoa. Pea koe talunga te tau hoko aki ai, koe talunga Alisa, pea mo olinta whiriki tefo i tau fe bakalau tala, malo.